Tu o fi yw canolfan ymwelwyr sydd edrych ar ôl y Llyn Brenig a Llyn Elwen sydd yn reit agos i ni at Brenig. Llyn Brenig yw cronfa mewn canol dros-diroedd Dinbych. Mae dwy safle hyn yn cychreoli Dŵr Cymru eu cyhoedd. Lle hardd a diddorol i ymweld ydy Llyn Brenig a cronfa dŵr Alwen. Lle gret am diwrnod allan. Cyn cyfarfod rhai o gweithwyr Dŵr Cymru Llyn Brenig, dyma ffilm byr o'r ardal lleol. Enw fi di Rodri Sellers a fi di swyddog addysg ar gyfer Dŵr Cymru yng Ngogledd Cymru. Fel rhan o'n swyddi, dwi'n mynd allan i ysgolion i gynnig gweithgareddau ac hefyd mae ysgolion yn dod fewn i'r ganolfan i gael sesiynau. Rhai o'r gweithgareddau fwy poblogaidd yn y ganolfan yw bwysfilod bach, edrych ar bywyd y pwll a taith amgylch y gweithio dŵr sydd ar y safle. Pryd mae plant yn ymweld â'r Alwen, maen nhw wrth i bod yn cafod i weld yr argau. Cychwynodd gwaith adeiladu ar yr argau yn 1907 a gorffennwyd o yn 1921. Mae argau yn 27 metr o uchder ac yn gallu dal yn ôl 3,200 miliwn litr o ddŵr. Mae'r Alwen yn 3.1 milltir neu 5 km o hyd. Mae llwybr amgylch yr Alwen yn boblogaidd iawn gyda beicwyr a cerddwyr. Hefyd mae pysgota'n dda yn yr Alwen a mae'n bosib defnyddio aml ddull. Helo, fe'n yw Gethin, rydw i yn geidwad yma yn Llyn Brenig i Dŵr Cymru. Y brif waith yma yn Llyn Brenig ydy dod â'r cychod i mewn i'r pysgotwyr yn y bore. Ar ôl hynna ydy patrolio'r llyn i wneud yn siŵr bod y pysgotwyr yn saff ar y dŵr tra bod nhw'n sgoted yr ŵr dydd. Ac hefyd i jecio yr pysgotwyr ar y lan hefyd i wneud siŵr bod hynna'n saff ar y dŵr hefyd. Y rhan arall o'n waith yma yn Llyn Brenig ydy gwneud gwaith dros yr stad, stad y Brenig a stad yr Alwen, ac wneud prosiectau fel codi polion i'r nythod osprey i danobaith bydd yr osprey yn dod yma i nythu yn Llyn Brenig. Yn ystod ei adeiladiad, cafodd nifer o arteffactau o'r oes garreg ei ddarganfod. Wedi ei leoli yn yr rhan gogledd o'r llyn, mae'r garnedd gylchog, sy'n safle pwysig archeolegol. Tua 60 troedfedd oddi wrth y garnedd gylchog mae'r tomen claddu, sydd yn credu rhai i fod mor hen a 5700 cyn Crist. Helo, fe'n yw Gethin. Dwi yma yn gweithio ar Llyn Brenig fel ceidwad. Da ni yma ar y ffarm bysgod heddiw yn graddio'r pysgod. Mae'r broses graddio yn dechrau gyda ni yn hel y rhwydi fel rhain i mewn. Da ni'n hel y pysgod i un pen a da ni'n yna yn dechrau i'w gosod nhw drwy'r peiriant graddio. A dyma diwedd y ffilm am y Llyn Brenig a Alwen. Mae'r lle dda i dod i pysgota, cerdded, seiclo a hwylio, neu ymlacio mewn y caffi efo panad a mwynhau yr ologfa. Rydym ni edrych ymlaen i croesawu chi i'r Llyn Brenig. Diolch yn fawr.